modal untuk ini ya. Modal untuk ini. Orang udah kok. Oh. Belum po. Kayak gitu. Masuk orang masuk. Enggak, ini kan ya. Aja. Iya, sebenarnya. Mari sebelum gue. Joga di mani budi nyoranca Allah pange hidup mambujang siang malam batin tagamang walau baik kadihadang bini mak buyong nak babini urang ka urang nan denai pandang duduk basan diang di palaminan mangko canggung di badan cinan bakasi sayang si burung alang tabang ke langit di bodi lawi menangko ikan lamo denai bamung kasui kini baru tak sampaian ama buyang na babini tolong carikan kanda di hati usah kayo jorang carupo tahu budi dan jo agamo nak sanang baru matanggo sajalan sampai di hari tua. Joga di mani budi nyoranca Allah pange hidup mambujang siang malam batin tagamang walau baik kadihadang bini mak buyong nak babini urang ka urang nan denai pandang duduk basan diang di palaminan mangko canggung di badan cinan bakasi sayang si burung alang tabang ke langit di bodi lawi menangko ikan lamo denai bamung kasui kini baru tak sampaian ama buyang na babini tolong carikan